Cuant che in Europe e in Italie il teatro si gjave fûr dal contest religjôs, al devente teatro laico, ancje in Friûl o scomencìn a vê testimoniancis di tests teatrâi, a son dialics o contrasts, no? Che a testimoniin za cheste volontât di fâ nassi un teatri laico furlan. Ermes di Colloredo al è l'autôr sigurementri plui impuartant, però a son doi i moments verementri fondamentâi de storie dal teatro furlan. Il prin lu vin a la metât dal Votcent, no? Cuant che in Italie si scomence a fevelâ di nazione unita, di patria, di Italie. Propit in chel moment in Friûl, ancje par contrastâ cheste tendence unitarie, si rivendiche une specificitât dal Friûl. E il teatri furlan al à une fuarce impuartante in cheste azion. O vin i tests di Lazzarini, di Leitenburg, al è il teatro furlan che al nas pardabon cuntune volontât propit specifiche di fevelâ dal Friûl. Il secont moment impuartant lu vin dopo il secont dopovuere, parcè che tai agns 60 e 70 in Friûl al è un contest in cui si lei la storie dal Friûl e dai furlans da un altri pont di viste. O vin I Senza Storia, la Cuintristorie dal Friûl. Ancje il teatro al contribuìs cun Pasolini, cun Candoni, cun Siro Angeli, a fevelâ dal Friûl e dai furlans cuntune modalitât gnove che si disbrighe vie da tradizion che voleve il Friûl sotan e sito. Tu vâs a votâ? No. E sâtu parcè? Parcè che o soi une femine. Il nestri teatri furlan al è un teatri che nol nas sot a une influence de mitologjie, de storie, no? Al è un teatri che al nas simpri inte contemporaneitât. Claramentri, il test dal Votcent dopo al rive fin nô e nus conte une storie dal Votcent, ma i nestris autôrs furlans a àn simpri scrit di un probleme che i stave ator, par fevelâ a la lôr int cul teatro di un probleme particolâr, cuindi une contemporaneitât che al sotolinee come par il teatri furlan al sedi fondamentâl fevelâ propit dal probleme concret che l'autôr al sint e il spetatôr al va a viodi a teatro. E je une forme di resistence a une societât che e je chê dal marcjât, che ca in Friûl invezit o rivìn a contrastâ mancul un tic. E graciis propit ancje al teatro, parcè che i autôrs teatrâi furlans che a scrivin vuê a àn dentri tal sanc cheste idee di resistence, di origjinalitât, di bariere cuintri la globalizazion.